Elin Jones yw'r enw, a hanes yw mhwnc, a'n delight i. O'n i wedi bod yn athrawes hanes, o'n i wedi bod yn ymgynghori ar y cwricwlwm hanes, ac o'i yma yng nghysgod Castell Cydweli ac wrth ochr yr afon, sy'n reswm dros adeiladu'r castell. Pam adeiladu castell? Wel, diogelu'r ffordd i groesi'r afon mewn gwirionedd. Mae daearyddiaeth a hanes wedi gwau at ei gilydd fan hyn, a dyna fel bydd hi i'ch plant chi yn yr ysgol heddi. Oherwydd, dyn nhw ddim yn wneud hanes a daearyddiaeth ac addysg grefyddol fel pynciau ar wahân, maen nhw'n wneud y dyniaethau. A mae felly hanes a daearyddiaeth ac addysg grefyddol a'r ffordd mae bobl yn byw ac economeg wedi gwau mewn i'w gilydd. Ac wy'n gobeithio dangos i chi shwt mae hynny wedi cael ei wneud yma yng Nghydweli. Wel, i ni yma yng nghysgod y castell o hyd, ond ni yma hefyd wrth ymyl hen wal. Ac er bod brics yn hwnna, ni chi'n gwybod hefyd bod yna gerrig yna sy'n dod mwy na thebyg o'r castell. A mae'r ddraig goch yn cyhwfan uwch ben y wal ac yn dweud er bod Normaniaid adeiladodd y castell i ni Cymru yma o hyd. Ac mae'r hanes yn y tir fan hyn o'n blaen ni ac yn y wal hefyd. Ac oherwydd bod fi'n gwybod bod yr cwricwlwm wedi newid a bod pobl eisiau falle help gyda hyn, ysgrifennes i lyfr o'r enw Hanes yn y Tir, fel sydd yn y tir fan hyn. Ac mae hwnna ym mhob ysgol yng Nghymru, diolch i Lywodraeth Cymru, ac mae yna fersiwn Saesneg ohono fe hefyd. Mae pob modfedd o'n tir ni a hanes ynddo fe. Mae'r daearyddiaeth a'r hanes yn mynd ochr yn ochr fel yn gweld. Wrth gerdded i bo castell, i ni paso melin y castell. Y felin fydde ganolbwynt busnes ffermydd lleol i gyd dod man hyn i gael y gwenith wedi ei falu. Ond Mae'r hen felin wedi troi yn fusnes, falle, a nid oes yma neb yn malu, namyn amser swrth ar hun wrthi'n chwalu ac yn malu, malu'r felin yn Nhrefin. Er bod ni ffili gweld y castell fan hyn, Mae cysgod y castell 'ma o hyd, oherwydd tyfodd dre fach lan o gwmpas pob castell yng Nghymru, a dyma un o'r trefi hynny. Yma yng Nghydweli fe welwch chi patrwm perffeth strydoedd yr Oesoedd Canol wedi cael eu cadw yn y dref. Felly, beth amdanoch chi yn mynd am dro gyda'ch plant chi i edrych am hen enwau strydoedd sy'n gweud rhywbeth am hanes eich cynefin, am adeiladau sydd yn nodweddiadol fel castell neu dafarn neu siop neu gapel. Mae dyddiadau ar adeiladau, mae yna ddyddiadau ar gofebau ac mae hanes eich ardal chi yn eu cofebau. Ewch i fynwent, mae holl bobl o'ch blaen chi yn y patchyn 'ma o dir nôl yn gorwedd yn eu tir nhw. Mae hanes ym mhob modfedd o'n tir ni, a'ch hanes chi yw e.